Baik, kali ini saya akan memberi tutorial cara break drum. Dari yang biasa disebut drumming. Saya sarankan pakai finger aja ataupun saya biasa pakai finger on bass. Tapi kalau mau lebih detail biar lebih banyak chord-chordnya pakai finger. Contoh ini. Saya biasanya paling kira pakai finger on bass. Contoh di lagu Menang Permimpi yang riffnya, kita pakai ayu finger aja. Tapi saya paling sering biasanya pakai finger on bass, jadi saya gak mau pakai eye finger kalau lagi ngebreak. Ada saat-saat gak sih kalau kayak tadi pakai eye finger. Biasanya saya pakai finger on bass biar lebih gak rusuk gitu lah. Maaf mainnya agak sembrawut. Jadi gitulah kira-kira. Saya cuma mau nyontohin teknik saat breaknya aja ya. Yang diperlukan itu di nada La, Sol, Fa, Do, Mi. Jadi dia gini. Lebih singkatnya. Gak mesti dari itu lebih lagi, jadi kita pakai dari sini aja lebih cepat. Contoh nih. Nah, ini kan pakai ini dia tadi. Contohnya ulang lagi ya. Kita tambahin ini ya temponya biar lebih gampang ya. Thank you.
di break dia dikasih jalan lagi ini. Saat kita break ini juga harus diangkat ini chordnya gitu deh. Nah gitu dia. Terus caranya dia. Gitu dia. Ini standar dari dasar temponya kan. Pokoknya setiap pergi itu gitulah kira-kira. Lagu apapun gitulah, kalau breaknya lebih gampang dia. Terserah mau lagu apa aja pun boleh. Terserah lagu apa ya kira-kira. Lagu LP. Contoh lagu Simalungunnya. Aja rumus yang tadi. Sama semua.